i Pasian upna le i uppa, i nasepna pa, i boss pa, i it takpi mah hiam, i thei takpi mah hiam, ahih kei leh a muang takpi mah hiam, cih khat pen ka lungsim sungah Topa in hong hopih e. Johan a lian 6 a neu 67, 68na sungah Topa Jesu in ah thu a gen laitakin a thugenna pawlkhat in sang zo lo ahih manin ah Topa Jesu pen tua mun panin ah na paikhiatsan uh hi, na taisan uh hi, na ciahsan uh. Ahi zong tua in ah Topa Jesu in ah a nungzui 12te kiangah dongin ah, tua in ah hih mite in ah hong ciahsan uh, hong paisan uh, no e leh kei nong zuihna uh panin ah, kei nong zuihna uh panin ah na ciah nuam mai lel uh hiam? Free choice pia e maw? Teelsak, suak taktak a, a zuih nop zui, a zuih nop kia lah phamawh lo, paikhia ding, pai, pai un. Free taka, suak taktak a teelsak. Peter i thugen pen i nuntakna sungah pen nakpi tak kisam hi, ute naute. Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi. Pasian i zuihna, Pasian nung i zuihna le Pasian i itnate koi ciang taktak hiam cih tu-in ah khatvei kisit kik leng lunggulh hang, ute naute. Halleluiah. A zenzen in ah haksatna, beidongna tuamtuam tuak in ah i hih ciangin ah, zia dawi biate peuh, ahih kei leh a tuamtuam sum le pai peuh, neih le lam peuh a tuamtuam, tuate ah i pai kha zel hiam? Peter in Topa Jesu nung a zuih pen, aman a zui mawkmawk hi lo in ah, Jesu in ah pen nuntak tawntungna a nei taktak pa ahihna aman telcih ta tel ahih manin ah a nung a zui ahi hi. Ahi zongin ah ama nungzui a tul pawlkhatte in ah pen a taisanna uh pen bang hang hiam cih leh, Topa Jesu in na lamdang bawlte le a an vakte a kipan a tuamtuam a kisapna uh a muh tak ciangah a zui in ah, ahi hangah tua munah pen tua bang dan, tua bang dan leltak tawh a zuite in ah pen hih mun panin ah Topa Jesu thugenna panin ah zui zo nawn lo hi. Zuih zawh nading tha nei nawn lo uh. Amau i lametna pen man lo. Amau i Jesu a muh dan uh le Jesu a et dan le Jesu nung a zuih dan uh pen man lo ahih manin ah hih mun panin ah pen Jesu nung pen zui zo nawn lo hi. Tua in ah Topa Jesu pen i muh dan le bangci le i upna, aman ei, ama nung bang zui hiam cih i tel kei a, i zuihzuih pong a le pen hun khat ciangin ah, hun khat ciangin ah hih mipi a ciahte dinmun kitung thei hi. Tua ahih manin ah ute naute, khatvei hih munah i et kik ding a bang hiam cih leh, Topa Jesu ading a i sepna le a nung i zuihna thu ah pen bang ciang taktak hiam? Peter dan mah in ah pai nading dang nei nawn keng Topa. Nang lo hi thei kei. Nang bekbek hi. Nang bek mah in ah ka nuntakna hi. Nang bek mah in ah ka lampi, lampi khat bek, nang bekbek hi teh. A dang om kei. I ci ngam taktak mah hiam? Puntun Pasian nasem pawlkhat bang pen kong cina in ah bang lo khat kong i leh pen dawi nasemte kiang khong ah pai cih khong, bum leng ai leng leh theite kiang khong ah zuan cih khong a tuamtuam tampi tak om ahi. I muan, Topa aw, nang bek mah hi i cih zawh ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua in ah Ruth i nuntakna a tawpna en pak lehang pen Ruth zong pen Naomi pen Israel mi hi in ah, Ruth pen Moab mite hi in ah, Moab gamah Naomi te innkuan a pai, a ten sunga pen Ruth in ah pen Naomi tate khat a tenpih in ah, a tate nih a sih tak ciangin ah a mote nih kiangah Naomi in ah, na nih vuat ciah vo, ka tate uh la si khin ta, ken ta dang nei thei nawn lo ding. Tua in ah na mite kiangah pai un la, pasal na neih nop vua leh pai un, nei un ci, suakta taka teelsak, paikhiasak, pai vo, noma thu hi ta. Ken hong henhen nawn lo ding. No pen mi suakta ci in ah khak. Tua bang dan Naomi in ah a cih tak ciangin ah khat in ah taisan hi. Khat in ah taisan in ah, ahi zongin ah hih tangah Ruth in ah bang na ci hiam cih leh, ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciah kik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah si-in ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thu dang hangin kong nusiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. Ute naute, hih kipiakkhiatna pen maw, a thuneu hi lo hi. Ruth in ah Naomi kiangah hih kammal a gen laitakin amau nuamsa mahmah, hi peuhmah lo. Sum le pai, neih le lam, inn le lo tawh, mawtaw ahih kei leh a tuamtuam a nopsak mahmah laitak hi lo in ah, hamsa cih takah a hamsak mahmah laitak uh ve hi. Ruth in ah Naomi tungah hih kammal a gen maw? Ruth in ah Naomi tungah hih kammal a gen laitakin ah Naomi in ah bangmah a nuntakna sung bangmah Ruth a dingah a piak theih ding bangmah nei lo. Naomi pen a tungah neih le lam, sum le pai zong a tuamtuam, mawtaw a kisak theih ding bangmah om lo. Tua hun laitaka Ruth in ah pen Naomi tungah a kipiakna a kammal hi zen hi. Ute naute, Halleluiah. Praise the Lord. Pasian in ah mihingte pen taisuk tai kawikawi, a senpi nana pai kawikawi, ci dante pawl Topa in hong deih lo hi. Naomi in ah suahtakna pia hi. A paikhia nop paikhia, a paikhia nop kei vua leh om. Ruth in ah a teel pen, nang tawh, nang paina na pai ding, nang nek bangbang ne ding, nangma sihna ah kei hong si ding. Ute naute, Topa tungah hih bang dan in ah i kipia ngam diam? Khatvei tak ciang i senpi tak ciang, ahih kei leh i theih pian tak ciang, Topa pen kisam lo kha pahpah hiam? Pasian pen awlmawh kha lo pahpah hiam? Pasian pen thudon kha lo pahpah hiam? Ahi hanga Pasian i thudot tak ciang lah thu leih zel maw, kai lo kha zel. Tawngkhe senpi pian in ai leng Pasian lo a hi thei, gelsuk ziahziah in ah, semsuk ziahziah lo. Ahi hanga hun, hamsatna tuamtuam khat om tak cianga pen, Topa aw, nang lo hi thei kei, kong ki-ap hi, ci zel. Ei mihingte nuntakna maw, Topa aw, kong ki-ap hi, nang a ding kong ki-ap hi, nang a ding kong ki-ap hi, ci. Ahi hanga ahi thei pak pian cianga pen tua dana om kawikawi dia Topa in deih lo in ah, ute naute, thupha, Pasian kiang pana thupha i cih leh kha sungah khantohna taktak i ngah theih nadinga pen hih bang dan a thuk zaw a Topa tawh i kipiak kul hi. Halleluiah. Praise the Lord. A thuk zaw a hih Ruth in ah Naomi tungah a kipiak zah a Jesu tungah i nuntakna i kipiak zawh ding nakpi tak thupi. Jesu tawh Pasian tungah i nuntakna i kingak zawh ding. Ruth pen ei mihing nuntakna in ah, thu um mite nuntakna in ah, Naomi pen Pasian etkakna in ah, mihing nuntakna ei mihingte in ah pen Pasian tungah pen, Topa aw, na sihna si ning, na hinna hin ning, Na nek bang ne ning, na paina pai ning. Tua dan dinmun ah a Naomi in ah bangmah a neih loh laitak a a cih mah bangin ah ei zong tua dan mah i sep zawh ding tu-in ah a thakin ah kong hanthawn nuam ing. Khatvei tak ciangin ah mi li le nga khawng paikhia leh, oh, hih teng ka nasep a hoih lo hi inteh ci-in ah mi tamna peuhpeuh khawng ah zui thei zel ei ve, mihingte nun pai zel maw. Mi tampi in ah deih kei leh, hihte deih lo inteh, a hoih lo inteh, kei hong pai ning. Hihte kiangah pai ning. Pawlkhat in ah, hih hong tua, hong tua, hong tua, oh, hihte hong a man inteh, pai ning. Hih kakkak Topa'n deih lo. Halleluiah. Praise the Lord. Mi tam ta leh, tawm ta leh, mi in hoihsak ta leh, hoihsak kei ta leh, i uppa i theih ding nakpi tak kisam. I muanpa, i uppa, i zuihpa i theih ding nakpi tak kisam a. I theih nak a leh pen, a Naomi dinmun ahi phial zong a pen, na sihna si ning, na paina pai ning, na nek bang ne ning i cih ngam ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Kua a paikhia ahi zong a pen phamawh lo. Topa Jesu zong a thugenna hanga mi a zanga val bang a paikhia ei ve. An a vak 5000 bang a vak pen, 4000, 5000 bang a vak pen, mi tampi tak pen paikhia. A nungzuite hong pen lungkak kha ding uh ei ve, thei lo hi leh. Mi hih zah bangin ah Jesu a zuihzuih laitak in ah paikhia san mawk ei teh, hih pen, hih pa pen a man lo hi kha ding hi cih tangte ah pen uplahna pen a om thei lua ei ve. Ahi hang kua in ah i Topa paikhiat san ta leh, ken ama sihna si ding, ama nuntakna nungta ding, ama paina pai ding, ama nek bang ne ding i cih zawh ding tuni-in ah a thakin ah Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Topa tung bekah nuntak tawntungna om hi. Topa nang tung bekah nang kiang lo ka pai nading dang om kei a ci zo den dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Topa, nang kiang lo lampi dang om kei, nangmah bek lampi hi teh a ci zo tawntung in ah Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Topa nang kiang lo ah mun dang ka pai sangin ah ka si nuam zaw hi a ci zo dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Nang kiang lo mun dang ka pai sangin ah minsia nuam zaw ing. Na nuam zaw ing. Nang kiang lo mun dang ka pai sangin ah, midang ka zot sangin ah, ka nuntakna sungah siatna hong piang zong tua thuak nuam zaw ing i cih ngam ding pen tu-in ah a thakin ah Topa in hong kal hi. Halleluiah. Topa minthanna vanglian a tangtawn ta hen. Praise the Lord. Tu-in ah Naomi tungah Ruth a kipiak bangin ah Topa tungah a kipia zo dingin ah mimal kim Topa in thupha pia kim ciat ta hen.